Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sitiasyon viris korona dan pei i reste parey, set ka pozitiv e tes ki'n fer lo kat dimoun i teste negativ. Kapasite pei pour fer fas avek viris COVID-19 i ranforsi, la ki pei in resevwar de kargezon led medikal sorti kot gouvernman Lemirat Arab Ini e Fondasyon Jack Ma. Lakour dimoun aze Anse Norde i met an plas mezir pour sofgard travayer, rezidan e pasyan kot sa lenstitisyon touzour kont viris korona. E bann kontrakter LWMA i netway bann ban, kabinen e bin piblik, touzour dan zefor pour lit kont sa viris. E swivan konsey avek Minister Lasante, anliny avek bann prekosyon ki pe ganny pran kont viris COVID-19, Departman Lanvironnman i deside ferm tou le senk reading centre pour bann boutey PET e kann ki annan dan pei. Aletranze, Lanmerik, Lamezon Blanch e Sena i tonm lo en lakor lo en plan lavaler 2 milyon milyon dolar pour ed zot lekonomi ek sa pandemi viris COVID-19, e lotorite Lenn in enpoz en lockdown total lo son teritwar. E nou konmans nouvel avek dernyen bilan sorti kot Departman Lasante konsernan COVID-19. I napa okenn nouvo ka apard sa set dimoun dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Ile Perseverance ki'n teste pozitiv. Tou pasyan i reste stab, apard sa msye Olande ki son kondisyon i touzour kritik me stab. Kat lezot dimoun ki ti pe fer tes kot sant izolasyon in teste negativ e annan senk lezot ki ankor pe fer tes. I annan 73 dimoun an tou dan sant karantenn Ile Perseverance, mezon de foutbol Roche Caiman e kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. I annan 66 dimoun ki ankor an karantenn kot lakour anliny avek bann regilasyon lasante piblik e i annan bann lekip sirveyans ki pe fer bann swivi e contact tracing pe kontinyen. Antretan, Departman Lasante in dir ki tou rezidan ki pe retourn Sesel pou ganny met dan karantenn pour 14 zour. Sa departman in dir ki fanmir bann dimoun ki dan karantenn ki anvi anmenn keksoz pour zot pros, zot kapab depoz sa kot batiman Trwa Rouz kot lopital Sesel depi 8 er bomaten ziska 4 er apremidi, Lendi ziska Vandredi. Departman Lasante pe konsey bann manm fanmir pour pa anmenn bokou keksoz akoz zot pa pou aksepte. Touzour an relasyon avek COVID-19, Departman Lasante in dir ki bann servis spesyal kot OSOPD, batiman Trwa Zonn, pe reste fermen pour lemoman e pe demann pasyan ki annan preskripsyon pour telefonn sant lasante dan zot distrik pour fer laranzman pour kolekte zot latizann. E pasyan ki pe esper zot randevou pour telefonn nimero 4 38 82 03 pour zot ganny plis lenformasyon. De vol spesyal avek kargezon medikal ki'n ariv dan pei apremidi. Sa i en avyon kargo sorti Lemirat Arab Ini e osi en vol Ethiopian Airlines sorti Addis Ababa ki toulede in anmenn bann materyo medikal ki pou ed pei dan son lalit kont viris COVID-19. Enn sa donasyon i sorti kot gouvernman Lemirat Arab Ini e lot i sorti kot bilyoner Sinwa Jack Ma ki son fondasyon pe ed tou bann pei Lafrik atraver Linyon Afriken. Premye pour ariv dan pei ti avyon kargo sorti Lemirat Arab Ini ki Departman Zafer Etranzer Sesel i dir in anmenn 11 tonn lekipman medikal ki pou ed pei dan son lalit kont viris COVID-19. Sa bann lekipman ki'n ganny dekrir konman o nivo, i en donasyon spesyal sorti kot Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Prens Zeritye Abu Dhabi. Sa donasyon i osi ekspekte pli byen okip bann dimoun ki protez lafrontyer Sesel kont sa pandemik pour bann mwan ki ape vini, i konpri labiyman proteksyon, labiyman izolasyon, legan, sanitizer e mask parmi lezot. Kominike sorti Mezon Cure de Quincy i dir ki sa zes par Lemirat Arab Ini i en lot vre temwannyaz sa lyen lanmitye solid ki egziste ant le de pep. I osi azoute ki UAE ek son bann dirizan i felisit Sesel pour travay ekselan ki son bann dokter, ners, lapolis, larme, medya, edikater e lezot volonter e staff pe fer pour ed pei dan lalit kont viris COVID-19. Ver 3h40 apremidi ti larive dezyenm avyon, vol Ethiopian Airlines, ki ti'n osi vin delivre en kargezon medikal osi pour ede dan lalit kont sa pandemik. Sa en donasyon i sorti kot fondasyon bilyoner Sinwa Jack Ma, ki osi kofondater platform komers online Alibaba. In promet pour ed tou le 54 pei Afriken dan zot lalit kont viris COVID-19. Sa donasyon ki'n fer atraver Linyon Afriken, ki son headquarters i baze Addis Ababa, Letyopi, i konpri 1.5 milyon kit ki pou servi pour fer tes pour detekte sa viris, 5.4 milyon mask e anviron 60 000 lezot lekipman medikal ki enkli bann labiyman e lezot proteksyon medikal. Anbasader Sesel Addis Ababa, Msye David Pierre, in osi asiste pour asir livrezon sa kargo Sesel. Gouvernman Sesel, atraver Departman Zafer Etranzer, in eksprim son gratitid anver Fondasyon Jack Ma e Fondasyon Alibaba pour sa donasyon zenere, e osi anver Repiblik Federal Letyopi pour son korperasyon dan sa loperasyon tre enportan. An kitan Sesel, sa vol Ethiopian Airlines in al Antananarivo, Madagaskar, pour al delivre zot kargezon led medikal. I osi ekspekte al dan lezot pei larezyon. Departman Lasante pou dezorme fer son konferans lapres lo sitiasyon COVID-19 dan pei dan Mardi ek Zedi. Apard sa de zour, i pou vin devan medya si i annan nesesite. Lo son kote, Minister Zafer Lafanmir in dir ki i pou donn en konferans lapres demen 10h30 bomaten, sa pou an direk lo SBC 3, Radio Sesel ek Paradise FM. En kominike sorti kot sa minister i dir ki zot pou vin koz lo rol sa minister dan sitiasyon COVID-19. Bann pwen ki zot pou aborde pou enkli bann diferan servis ki annan depi pour zanfan ziska dimoun aze, mezir sekirite pour travayer e kliyan ki zot pe pran. Zot pou osi koz lo sa 30 milyon roupi ki Prezidan Danny Faure in dir pe ganny met a dispozisyon Lazans Proteksyon Sosyal konman mezir pour adres sitiasyon COVID-19 dan pei. Minister Lafanmir i dir zot pou osi fer en refleksyon lo lenpak sosyal COVID-19 e fason ki bann fanmir i kapab angaz zot dan bann aktivite ansanm ki ede ranforsi lafanmir. Lakour Dimoun Aze Anse Norde in met an plas bann mezir pour sofgard travayer, rezidan e pasyan kot sa lenstitisyon kont viris korona. Tou dimoun ki antre kot sa lenstitisyon pou bezwen pas atraver prosedir triyaz, zofisye sekirite pe al ogmante e ler vizit in rakoursi par 3 erdtan. Enn fwa ki en dimoun, ki swa travayer, viziter ou en rezidan ki sorti deor e reantre dan baro, zot tou zot bezwen pas atraver sistenm triyaz. Sa i an de parti. Tyek tanperatir, verifye si napa lerim oubyen latou. Si wi, sa dimoun i ganny anmennen dan en izolwar pour vwar dokter. Sinon, sa dimoun i ganny demande pour fourni serten lenformasyon an kontan rezon pour zot vizit e lekel ki zot pe al vwar. Responsab Lakour Dimoun Aze Anse Norde, Anne Désir, in dir ki sa lenformasyon i enportan si zanmen i annan en ka COVID-19 dan Lakour Dimoun Aze Anse Norde. O komansman, ti annan en pe rezistans lo sa sistenm triyaz ki'n komanse depi Vandredi, me aprezan dimoun pe komans konpran son lenportans. Nou annan en 121 rezidan, montan par senk rezidan. Anmenmtan nou annan bokou staff, apepre 71 staff konpri. E ansanm nou dan en lanvironnman kot nou pe okip plizyer kalite maladi, tel ki lopital North East Point. Zot osi zot annan apepre en ventenn an montan bann rezidan. E lopital mantal osi zot annan preski 40. E hospice osi annan anviron sis parfwa. Me donk i fer nou en gro poursantaz ki nou pe house bann rezidan e nou annan en gran poursantaz bann viziter osi ki vizit sa bann lenstitisyon. E i annan zour ki nou'n depas 150, ki en kantite. Madanm Désir i dir ki tou travayer in ganny formasyon lo fason pour fer kontrol lenfeksyon e sa formasyon in ganny ranforsi. Bann travayer i travay trwa shift, 7h30 bomaten ziska 2h30 apremidi, 1er apremidi ziska 6h30 diswar e 6er diswar ziska son lannmen bomaten. In azoute ki moral bann travayer i o. Nou'n edik nou bann staff ki si i annan de ka ki evantyalite i arive, nou, nou bezwen pare pour nou vin travay, akoz nou dan servis esansyel, nou'n vow pour sa travay, e nou'n vin dan sa profesyon, akoz nou ti konnen i annan son ups and down, i annan bann bo tan ek move tan, alors nou bezwen pare pour nenport ki fason, nenport ki moman. Therefore, mon bann staff i ase motive ziska mentnan, mon pa konn pli tar, selman zot look forward akoz zot Mon pa pe ganny okenn gran gran sick leave, gran gran absenteeism pour dir pour zot pe per pour zot vin travay. Okontrer, laplipar zot pe vini. Kapasite mantal bann dimoun aze i varye. Serten in fini sezi sa sitiasyon dirzans ki pei ladan, me pa tou. Bokou osi pa konpran sa nosyon social distancing. I annan rezidan ki vreman zot pa pe konpran, mon pa pou blanm zot. Nou ki la ki bezwen touzour advocate pour zot, parey nou dir nou advocate pour bann ki'n loss of autonomy, e nou devwar pour nou toultan deryer zot pour eksplik zot, pour pran letan pour zot konpran. Me bann ki konpran, i annan defwa akoz zot in abitye al out. I en problenm. I annan ki pe sot baro, i annan ki pe lager ek sekirite, i annan bokou defi, me selman menm mon'n koz ek bann fanmir pour ganny zot korperasyon serten. Nou ti pe donn pas avan, nou'n aret donnen, nou ti pe donn bann consent pour zot ale, nou'n aret donnen. E menm i annan de trwa zot la ki abitye, zot dir mwan zot al travay, zot bezwen al rod en biznes, zot bezwen al rod en zournen. Mon'n eksplik zot the consequences, e la de zour mon war zot in reste andan. En lot mezir ki an plas kot lakour dimoun aze Anse Noordé i sanzman dan ler vizit ki aprezan 10 er bomaten ziska 3 er apremidi. Oparavan sa ti 10 er bomaten ziska 6 er diswar. Lakantite zofisye sekirite pe osi al ogmante. Bann bus stop, ban, kabinen e bin piblik pe ganny netwaye pli souvan ki labitid, sa konman mezir lizyenn la ki pei i dan faz prekosyon kont viris COVID-19. Sef egzekitif lazans ki fer netwayaz, LWMA, in dir sa lazans pe swiv bann konsey sorti kot Departman Lasante. Se lazans zesyon salte ek lanbelisman, LWMA, ki responsab bann kontrakter ki pe fer netwayaz pour dezenfekte bann bus stop, bin, kabinen e ban piblik. LWMA in dir ki zot in tonm lo en lagreman avek Departman Lasante pour fer sa, anvi bann mezir lizyenn ki merit ganny pran konman prekosyon kont viris COVID-19. Bann kontrakter pe plizoumwen fer netwayaz apre ler, par egzanp pour bus stop, i ganny fer apre 8 er diswar, letan ki servis bis piblik i arete. Nou'n akseler nou loperasyon lav bus stops, tou bus stop i ganny lave trwa fwa par semenn. Nou bann litter bin dan lavil, zot osi pe ganny lave trwa fwa par semenn, sa abitye ganny lave en fwa tou le semenn. Bann public toilets, toulezour nou pe fer en wash down konplet avek dezenfektan. E sa bann operater, zot pe ganny demande pour asire ki osi dan lazournen zot pe dezenfekte bann sirfas, parey bann lanmans laport, bann landrwa kot dimoun i fer kontak avek. Nou osi annan bann ban piblik ki li osi, dan lavil nou annan, dan diferan landrwa, i pe ganny lave toulezour. E sa i pour asire ki nou dekontamin bann sirfas. Nou konnen bann sirfas ki toulezour dimoun i antre an kontak avek. E sa i en loperasyon ki, byensir, i pe kout nou en pe plis, i pe kout nou apepre 482 000 roupi an plis letan nou fer nou kalkil. Me i en keksoz ki nou bezwen fer pour siport sa bann zefor nasyonal konsernan sa maladi. Nou pe fer li dapre konsey lasante, lasante ki pou dir nou kantite letan ki nou pou kontinyen avek. Msye Joubert in osi dir ki zot in konsey bann kontrakter pour fer sir ki zot annan lekipman prekosyon pandan ki zot pe tir salte dan bin e osi rapel zot ki zot napa drwa anmas okenn salte ki sorti dan bann lopital ek klinik. Nou konnen nou bann kontrakter, zot bann aktivite ki zot fer, i bann aktivite netwayaz e anmas salte. E zot annan risk antre an kontak avek materyo ki kapab kontamin zot menm, zot konman bann travayer. E zot pa kapab aret zot travay tou fason, zot bezwen kontinyen, menm dan letan lepidemi, zot bezwen kontinyen. Alor nou bezwen rapel zot pour zot pran bann mezir pli an sekirite pour zot bann travayer, pour asire ki nou pa ganny sa bann sitiasyon kot travayer li menm i ganny afekte par sa maladi. Me lot kote, nou konnen ki tou bann fasilite medikal, zot sipoze form parti en sistenm kot zot bann salte ki poz en risk, ki sorti dan klinik, ki annan en risk kontaminasyon, i ganny transmet kot lopital pour ganny brile dan incinerator. Me nou'n demann zot pour reste alert, pour ki si i annan okenn posibilite ki okenn salte sorti dan bann fasilite medikal pe antre dan sistenm normal, pour alert nou, pour ki nou kapab asire ki sa bann keksoz pa arive. Akoz sa osi en risk pour bann dimoun ki pe travay dan nou bann servis koleksyon salte, etsetera. E nou bezwen fer sir ki sa bann sistenm i ganny kontrole tre fortman ladan sa bann letan, akoz la i enportan ki nou pe kontrol partou e nou pe redwir sa bann risk ki kapab arive avek mouvman salte dan pei. E Msye Joubert in dir ki dapre diskisyon ki zot in annan avek Departman Lasante, i pou depan lo sitiasyon sa viris dan pei, e la zot a konsidere si pou ogmant kantite fwa ki zot pe fer sa bann netwayaz. Swivan konsey avek Minister Lasante, anliny avek bann prekosyon ki pe ganny pran touzour kont COVID-19, Departman Lanvironnman in deside pou ferm tou le senk Redeem Center ki annan dan pei. Sa i trwa lo Mahé, enn lo Praslin e lot La Digue. I ganny estimen ki apepre 20% total salte ki ganny ranmase tou le lannen i bann boutey PET ek kann ki ganny kolekte par bann endividi ki rann pour larzan. I annan bokou dimoun ki kolekte PET ek kann ki ganny zete dan lanvironnman e ganny anmennen dan bann sant. An se moman, i annan senk Redeem Centers ouswa bann landrwa kot bann ki kolekte PET ek kann i kapab al vann. I annan trwa lo Mahé, enn lo Praslin e enn lo La Digue. Me avek bann mezir prekosyon ki bokou lorganizasyon pe pran kont COVID-19, Departman Lanvironnman in anonse ki swivan konsey Minister Lasante, zot in pran desizyon pour ferm bann Redeem Centers lo Mahé, Praslin e La Digue. Madanm Nanette Laure, direkter pour Departman Lanvironnman, in dir ki anliny avek diskisyon ki zot in annan avek bann lazans konsernen, ki enkli Minister Lasante, zot in vwar en nesesite pour ferm tou le senk Redeem Centers ziska nouvo desizyon i ganny pran. Akoz nou'n fermen, se akoz, parey mon'n dir, i annan bann mezir prekosyon, akoz nou bann Redeem Centers zot an kontak avek piblik ki pe vini, ki pe vin rann bann boutey PET, plastik, apre bann kann. So, nou osi anliny avek bann lenstriksyon ki pe ganny enpoze, so nou'n deside pour nou pran sa desizyon, me selman i en desizyon ki nou pe pran li until konmsi ki nou fer en prosen lanons. So nou pou regarde ki mannyer keksoz i ale, apre nou ava fer en lanons pour nou dir kan ki bann Redeem Centers pou ouver. Madanm Laure i dir ki menm si bann Redeem Centers in fermen, sa pa afekte pour bann ki touzour anvi kontinyen ranmas bann boutey plastik ouswa PET ek kann. Annefe, zis pour fer rapel ki nou fermen bann Redeem Centers toulezan. Nou fermen pandan bann letan Desanm, e apre nou ouver swa lafen Zanvye, konmsi nou regarde kantite letan. So, i vin en prosedir en pti pe parey. Letan ki bann Redeem Centers i fermen, annan sa ki nou apel bann middlemen, ki zot aksepte pour pran bann PET ouswa kann. So, prosedir i reste parey, sa bann dimoun ki pe anmase, swa zot kapab kit li la, ziska ler bann Redeem Centers i ouver, zot store li, ouswa zot kapab al kot bann middlemen ki pe kontinyen pran. Madanm Laure i dir ki zot pe antisipe ki avek bann gid Minister Lasante ki pe dekouraz bann groupman e osi bann fonksyon sosyalize, i ava osi ede dan rediksyon sa bann tel salte dan lanvironnman, me toudmenm i reste touzour enportan pour depoz bann lezot salte dan en fason apropriye. Nou, otan ki nou annan pli pti gin salte ki dan lagete, nou pli kontan. Me selman nou bezwen, nou pou gete ki mannyer keksoz i ale. I en desizyon ki i pa defini, nou pou regarde kan ki petet nou pou kapab reouver, depandan lo sitiasyon, si amelyore ouswa non. E apre avek lenstriksyon Departman Lasante. Nou annan osi bann lezot keksoz ki dimoun pe servi la prezan. I annan mask ki dimoun pe servi. Tousala nou bezwen annan en serten responsabilite pour nou depoz byen sa bann salte ki nou pe servi. E touzour avek sitiasyon COVID-19 dan pei, bokou lakonpannyen pe fer zot travayer travay kot lakour. Lakonpannyen lasirans SACOS i enn parmi. Responsab resours imen e ladministrasyon kot SACOS i dir ki zot kapab sirvey travay ki pe ganny fer kot lakour atraver zot sistenm elektronik. Kot SACOS i annan 85 travayer. Zot annan lofis anvil lo Lari Francis Rachel, Providence e osi Praslin. Depi Lendi, i annan 17 travayer sa lakonpannyen ki'n montre lentere pour travay kot zot pandan sa moman ki pei pe fer fas avek COVID-19. Parey plizyer lezot lorganizasyon, SACOS pe swiv bann konsey ki Lotorite Lasante Piblik e Lanplwa pe donnen. Jean Raguin, responsab resours imen e ladministrasyon kot SACOS, i dir ki zot pe fer sa konman en lesey e ki zot a revwar lakantite dimoun ki travay kot lakour, depandan lo sitiasyon si i sanze. Nou ti deza annan en plan ki nou ti'n dir serten staff i ava travay dan lakour lo en baz rotasyon. Ou travay dan lakour en pe letan, apre ou vin travay dan lofis pour nou kapab redwir lakantite dimoun ki annan dan lofis. Akoz pli ou annan mwens dimoun, ou annan mwens kontak. Natir nou travay, ou bezwen servi teknolozi. I bezwen annan link elektronik avek sistenm, avek servers, etcetera. Ki annan bann tes ki nou bezwen fer, annan telefonn ki ou bezwen met an aplikasyon. So, i annan bann travay ki nou ankor pe fer, me selman pour le moman nou annan apepre 17 dimoun ki nou'n plan ki pe travay dan lakour. I annan ki'n deza konmanse osi. E tes pe kontinyen ganny fer pour nou kapab fer sir ki sa i mars, i mars byen. Travay kot lakour i depan bokou lo teknolozi, parey internet e computer. Lo kote internet, SACOS i fer le neseser atraver diferan mwayen, par egzanp en allowance pour internet. Atraver en server, bann travayer i konekte ek zot landrwa travay, e sa i permet zot sef vwar kantite travay zot pe fer. Nou travay nou tou lo bann servers. OK? E sa server, letan ou annan akse avek, i rekorde pour dir sa dimoun i aktiv lo sa server. Nou kapab monitor si en dimoun i aktivman pe travay lo server. Akoz tou bann files ki ou bezwen pour travay avek, ou bezwen download, ou bezwen upload li lo ou workstation at home, e travay lo la, and then ou retourn head office dan server. So, fason ki pour monitor si en dimoun pe travay, se si i live lo server, son travay pe ganny bouze. I annan bann fason elektronikman ki nou kapab vwar si bann dimoun i aktivman pe fer zot travay dan lakour lo bann files, etcetera, ki pe ganny enplimante, ki zot ganny demande pour travay lo la. Nou pa krwar pour dir pour nou, a se moman, i ekstrememan oubyen egzakteman enportan pour nou monitor every minute ki sa bann dimoun i travay. Me selman mon krwar sa ki enportan pour nou fer, se the volume of work that is being done. E nou kapab mezir lo la. Pour sa dimoun i vreman pe donn a good day's work akoz the volume of work done. Bann travayer lasirans i travay direkteman avek kliyan. Msye Raguin i donn legzanp mannyer zot pou mezir lakantite travay ki ganny fer kot lakour. Sa staff, petet li se li son louvraz se kontakte tou sa bann dimoun, en group dimoun, of course, ki nou pou donn li, pour li kontakte, pour dir zot, pour dir zot ou policy pe al terminen. Alor nou pe met bann opsyon devan ou pour renewal. So, i annan en kantite dimoun ki ou bezwen kontakte zot pandan sa lazournen. So, i annan sa kantite ki nou kapab mezire, lo volume, kantite travay ki sa dimoun i pe fer. An atandan ki sitiasyon i amelyore, serten travayer SACOS pou kot lakour, me letan sa menas lasante i ganny eliminen, travayer pou retourn dan biro parey avan. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan set lalwa ki annan pour fer avek sistenm finansyel, sirtou sekter offshore. Se Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti prezant sa bann prozedlwa. Sa bann lamannman ti neseser swivan laprouvasyon lalwa kont blansisaz larzan ki Lasanble ti aprouve tou dernyerman. Le 4 Mars sa lannen, Lasanble Nasyonal ti pas de lalwa. Enn kont blansisaz larzan e lalit kont finansman terorism, lot sa ki zot ti apel Beneficial Ownership Act, ki prensipalman i fer provizyon pour plis transparans dan biznes offshore. Sa bann sanzman ti egzize par bann lenstitisyon finansyel enternasyonal, en parti ti pe dir ki Sesel pa ti pe koopere avek zot, alor ti annan nesesite pour pas sa de lalwa. Aprezan, otomatikman, ti nesesit annan lamannman avek de trwa lezot lalwa ki annan koneksyon avek sa de ki ti ganny aprouve lo komansman Mars. E se sa ki'n pas devan Lasanble ozordi, i annan set an tou lamannman dan premyerman lalwa antikoripsyon, dezyenmman lenstitisyon finansyel, apre i annan Lotorite Servis Finansyel, Foundations, bann konpannyen biznes enternasyonal, sa ki zot apel Limited Partnerships e osi Securities Bill. E Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti prezant tou le set ansanm. Deba ti kourt, byen kourt, kan ou war ler 11h30 ti'n sonnen, Lasanble ti'n fini aprouv tou le set prozedlwa. E sa enn de dimoun ki ti koze ti eksprim zot sipor total pour sa bann sanzman ki ti pe ganny propoze. Mon ti a swete ki sa Lasanble i pas sa bann amannman, parski zis nou pe modernize, nou pa pe sanz nanryen. Me mon ti a osi kontan ki gouvernman Sesel i i enform bann lotorite konsernen, OECD ek FATF, pour dir, an plis ki sa lamannman e nouvo lalwa ki nou'n anmennen de semenn pase, nou pe met tou larestan azour e i pe al vit e i on track, malgre ki nou dan sa problenm lockdown, shutdown, etcetera. Mon krwar i enportan nou fer zot konnen pour dir nou, nou pe travay, nou pe travay an bonn fwa, nou pa'n zanmen fer nanryen mal, kantmenm nou dan sanksyon. Me keksoz in ariv koumsa, pa akoz nou lafot, me nou, nou pe travay an bonn fwa. I enportan fer resorti ki avek sa bann amannman, nou pou en pe par devan, si oule, ouswa en pa par devan, kot i konsern bann standar e norm ki souvandfwa nou bann regilater i obliz nou pour annan. E anmenmtan, nou bezwen touzour osi konsyan ki nou bann konpetiter e sirtou bann regilater, zot tanzantan sanz protokol, zot bouz li dan zot faver, ki mannyer zot anvi, mannyer zot anvi, kot zot le mete, epi zot kontinyen dir nou zwe. E la nou war pour dir nou napa swa parfwa dan serten keksoz ki nou le fer. E mon dir sa pour ki nou pep deor i swiv nou byen, e i vwar pour dir demen, ler i ava annan ankor bann amannman pour anmennen, i pa pe dir ki nou bezwen anmenn sa zis koumsa. Alors, lamannman avek tou le set lalwa ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Antretan, Lasanble in osi adopte en mosyon dirizan zafer gouvernman ki demande ki Sesel i zwenn lezot pei pour adopte sistenm ki servi dan laplipar pei konsernan deskripsyon e kod ki met lo marsandiz. Kestyon prezan se si Lasanble pou zwenn demen oubyen Vandredi menm, tousala i reste an sispans. Parey Speaker in eksplike, tou i depan lo si gouvernman i anvoy en bil irzan konsernan Labank Santral e lezot lenstitisyon finansyer. Sa ki nou konnen, se ki en nouvo bidze ki pran an kont sitiasyon COVID-19 pou ganny prezante devan Lasanble Nasyonal Mardi prosen. Komite Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCA, in dir zot in byen akeyir desizyon Komite Olenpik Enternasyonal pour ranvoy Zwe Tokyo pour lannen prosenn. Prezidan SOCA, Antonio Gopal, in dir sa desizyon i dan lentere tou dimoun e ki ava donn bann atlet Seselwa plis letan pour prepare e rod kalifikasyon. Sete yer swar ki IOC ti anonse ki Zwe Tokyo ki ti pou fer an Zilyet ek Out sa lannen in ganny anvoye. Mon krwar Komite Olenpik Enternasyonal ansanm avek Tokyo 2020 pa'n tro anvi anvoy sa zwe, menm kanmenm nou'n krwar i kapab annan, me selman i annan toultan sa dout, parski sitiasyon i pankor stab dan lemonn an koneksyon avek COVID-19. Prezan sa ki fer nou, se ou napa bokou swa, parski enn se ou annan risk ganny afekte, lot se i annan bann atlet osi ki'n prepare, i annan ki'n pare, i annan ki pankor tro pare, an koneksyon avek preparasyon, lefet ki i annan bann ki pankor kalifye. E bon, nou espere ki sa i tanporer e ki nou mazinen ki byento, ler mon dir byento, kekfwa dan kelke mwan, sitiasyon i ava sanze. Me i annan bokou, i annan mixed feeling avek bann atlet, pa neseserman atlet lokal, me selman enternasyonal, ki i annan bann i pa kontan lefet li in pare, e i annan bann ki dir, be, mon pankor pare parski mon pa'n ganny sans ale fer mon training avek kalifikasyon. Se en pti pe koumsa ki annan. Bon, i annan ki'n deza attempt kalifikasyon ki pankor reisi, me i ankor annan sans. E preparasyon, me selman i depan bokou lo atlet osi ki zot pa relax e zot kontinyen fer preparasyon. Dan nou ka, nou, nou napa bokou atlet ki, par egzanp, ki lo scholarship, nou annan set atlet, e i annan bann ki, menm si pa lo scholarship, i annan sans kalifye. Mon pwen se lefet ki bokou i depan lo atlet, atlet osi i bezwen pa les, konmsi pa relax, i bezwen kontinyen ek son preparasyon, entansifye son preparasyon. Dir zwe ti pou kontinyen, eski nou, Komite Olenpik Lokal ti pou anvoy nou bann atlet partisip dan zwe, an vi sitiasyon la? Non, sa ti pou depan sitiasyon. Si sitiasyon i reste parey, i pa conducive pour ale al partisipe, parski ou pe met risk bann dimoun ki pe partisipe, ki pe al partisipe. E nou ti ekspekte, par egzanp, 4 mwan disi, sitiasyon i sanze. Parski i posib ki sa maladi ti ganny konteni Zapon. E nou laliny kot nou pe pase, i pa ti pou afekte nou. Alor, i pa ti pou en problenm. Me si sitiasyon i parey i ete la, i pa vedir ki nou osi nou ti pou al partisipe. E aprezan, nou retourn isi pour vwar ki mannyer nou dimoun osi pe esey egey bann dimoun dan sa sitiasyon viris korona. Santer Seselwa, Isham, e son ser Isis, i dir zot in vreman sirprann pour vwar ki mannyer bann show ki zot pe fer stream live lo internet pe vin vreman popiler. Zot pe perform live lo medya sosyal pour ede kit moral dimoun anler la ki pandemi COVID-19 i kontinyen atraver lemonn. Zot performans lo internet sa semenn in egey zot bann fan en pe partou atraver lemonn, kot plizyer milye dimoun pe regarde. I en mesaz senp pour egey dimoun. E i pe fer sa frer e ser Isham e Isis Rat vin koni atraver lemonn. Ansanm avek zot manman e lezot manm lafanmir, zot premye performans ki zot ti fer live lo internet ti ganny vwar par 11,000 dimoun. Vreman sirpriz. Vreman sirpriz, en? Yes. Pa ti pe ekspekte. Pa ti pe ekspekte sa kantite reaksyon. Letan nou'n al live pour premye fwa, zis nou'n konmans war en pti leker monte, en pti leker. Prezan nou pa'n realize kantite dimoun, non. Letan nou'n fini, prezan nou pe war pour dir dan sa moman menm, konmsi ti annan live, ti annan apepre 200 a 300 dimoun pe get nou. Apre la, i kontinyelman ale mont 1000, 2000, i kontinyen monte akoz kan in fini pas live la, konmsi en dimoun i kapab reget sa video. Prezan i kontinyen monte. Normalman, sa frer ek sa ser i perform ansanm dan zot band Mozaik. Zot ti konmans fer zot bann show live atraver internet akoz sa bann show ki zot ti abitye fer kot bann lotel in arete anvi lepidemi COVID-19, e zot manman in ankouraz zot pour fer sa, pour ki dimoun ki servi medya sosyal ava annan keksoz pour egey zot. Mon vreman fyer akoz, nou pli fyer ankor akoz depi zenn, depi tipti, letan manmay ti tipti, toultan nou'n ansanm, toultan mon pe esey montre zot how to share. Share, konmsi pour partaz en pe lanmour, reste ini ansanm. Alors dan sa moman difisil la osi, i en bon legzanp. Nou anvi ki bann dimoun i reste ansanm, reste ini, pa bezwen ki zot divize, akoz sa letan ki difisil la, i pou pase li. It's just a short moment. We have to together. The togetherness is very strong. So it will cool down after sa moman difisil. This is why ki nou menm nou, nou fyer, wi, akoz nou pe esey anmenn sa lanmour ansanm, anmenn sa linite, fer dimoun reste lakaz. Lenteripsyon detanzantan par pti garson 2 an Isis, Kaziel, in fer li osi vin popiler parmi bann fan ki pe anvoy zot demann plizyer kalite sanson pour sa fanmir zwe pour zot. On Friday, we're gonna go live 9 p.m. So everybody that wants to watch us this Friday, 9 p.m. Yeah. Bann dimoun ki vwar zot bezwen reste dan lakour akoz COVID-19, i aprezan annan keksoz pour kapab detann e egey zot. E sa ti dernyen size dan bilten, nou ava revwar bann gran tit avan kite. Sitiasyon viris korona dan pei i reste parey, set ka pozitiv e tes ki'n fer lo kat dimoun i teste negativ. Kapasite pei pour fer fas avek viris COVID-19 i ranforsi, la ki pei in resevwar de kargezon led medikal sorti kot gouvernman Lemirat Arab Ini e Fondasyon Jack Ma. Lakour dimoun aze Anse Norde i met an plas mezir pour sofgard travayer, rezidan e pasyan kot sa lenstitisyon, touzour kont viris korona. E bann kontrakter LWMA i netway bann ban, kabinen e bin piblik, touzour dan zefor pour lit kont sa viris. E swivan konsey avek Minister Lasante, anliny avek bann prekosyon ki pe ganny pran kont viris COVID-19, Departman Lanvironnman i deside ferm tou le senk reading center pour bann boutey PET e kann ki annan dan pei. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon dir ou bonswar e mersi pour swiv.